Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma. Iqnan yamq lafkhoer khawf, aqbuq-ir jeq-anr kawv-anr tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawr de, iqnan aqjeq garkawv-anr aqyaer taqhuiq taq nga laer nar, garkawv kawv ma heulof mae. Buq-ir-eu jeq za-euq mirnae za guiqlanq deuq, buq-ir-euq mirnae za-euq guiqlanq deuq laer, iqnan aqduimaf taqmir khanq jawrle ngae tiqjawr, nawr taq-aer tsawrhaq maqpyeuf nar, taq-ir sanrkhof pawnae aertaq-euq lof-aer, khoerjeq heujeq za mae de laer aer-eu khoer maqza nya. Aerkhawf nawr tiqnan taq-euq tsawrhaq pyeuflar-awr taq-aer baqpaqca caw nae, taq-euq za shaw ngeur nar, nawr hoyar ir ngae khawf yawqngaef lavsav nya mae de, sanqbof jawr poeq khawf yawqngaef za nya mae. Ngeur nar lartaqba pawnae tsawrmawq-eu pyur za nar khawf za nya mae de laer heulof ghae jeq yawmyaq jeq yawqngaef za-eu maqaer, yawmyaq jeq yawmuiq jeq za gar yamawr mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr taq-aer tsawrhaq laer pyeuflar shaw-euq baqdanae, teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf lar-eu tsawrhaq deuq khawf, nawr buq-ir jeq za shaw ngeur nar, yawmuiq jeq guiqlanq khoer lafsawq khoer aqjeq jeq za la laer-euq jav-eu mae. Teubaqda nae iqnan nawr narhaq luf-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Nawr marmar dir Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf shaw ngeur nar, buq-ir jeq za dzeur-eu mae. Heu-aq, Yeqsur Kali nae aqpyar daqtaq-awr bawqtov tov taq-euq aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlawq khoer-euq lafkhoer nawr buq-ir jeq za-euq mirnae, Yeqsur Kali khawf aqduimaf-anr lafsawq heudeuq bifnaeq mawf nya laer-euq aqyawf nae mrnaeq laf-eu jeq aqduimaf-anr guiqlanq heudeuq bifnaeq taq-euq mae. Guiqlanq naqba tif arlawr de, nawr buq-ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq pyeuf ngeur nar, naqba tif nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-euq mae. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-euq mae arlawr de. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 6-anr nae 7 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar-euq Yawsanr aqdui-euq nuima lafkhoer bijawr le-euq mae. Yawsanr khoer Aqba, Aqda-or laer kur-eu mae. Khoermirnae, nawr zaqkhav maqpar ngeur mae. Nawr Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer baqdanae jeqbir khawf of mae laer hawsher. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf lar shaw ngeur nar, buq-ir jeq za-euq mae laer iqbax nae buq-ir-euq mae. Miqyaer nuima paer-eu jeq nae buq-ir-eu mae. Buq-ir-euq mirnae aqjeq pyeuflar laf aernar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-eu mae. Iqnan aqduimaf Aqda Miqyaer-or laer kurnya lar-eu ma. Miqyaer-anr arhmr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov ngamaf-euq aqpoeq aqpiq-eu Miqyaer-or, aqpoeq Miqyaer-or laer kurnya-eu taefmae. Aerkhawf iqnan khoertiv navmaqtser aqduimaf tiqtiv gorlar-eu ma. Khoer-aq, Miqyaer maeqshi marjawv ni Aqda-or laer kurnya lar-euq le arlawr. Aqduimaf aqcawq-eu zaq maqngeur, orbaq lafnyir jawr-eu zaq maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq nymrkhanq, Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq pyeuf mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw ma. Heu-aq naqba tif aqduimaf za-eu guiqlanq deuq. Nyiq dawq tiqdawq iqnan aqduimaf aqgeujeq za-eu le laer aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr hawr ngar buq-ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq deuq-aq, lafsawq khoer-aq yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar shawr-euq mae arlawr de. Iqbax-euq zaq maqngeur, yawjawf-eu zaq maqngeur, naef-eu zaq khawf maqngeur. Aerkhawf yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae arlawr. Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer heulof-aer taq mae. Iqbax yawqjeq navluf lafkhoer aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu uqtaf, aqyawf-euq gharduq yawmuiq yawshawr tsawrjeuq tsawrca dovlarni, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-euq mae. Tsawrjeuq tsawrca khoer-aq, yawmuiq jeq mrmawf duidui-eu nuima anr taef-a laer hawr-aq, hawsher, Jarlif heudeuq lafkhoer taq-eu yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yawmuiq yawshawr tsawrjeuq bipyeuf lar-euq mae laer, iqnan iqbax-euq yawqjeq nae lawqlawq khoer nae aqdui-anr Miqyaer kakhof naeqlaf shaw-euq mirnae, 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer heulof-aer khawf paraer taq-euq mae. Nawmaf Miqyaer nae tserdov-euq tsawrjeuq tsawrca mae. Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Yawmuiq yawshawr-euq mirkhanqzaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Zawr muiq-eu ngaq-euq yawshaef lafkhoer uvlar-awq laer, yawzanr lafkhoer aqyawf nawmaf-anr kurdov-euq mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-euq zawr muiq-eu deuq-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-awq. Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr tserdov mirnae, Miqyaer-euq tsawrjeuq, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq pirzaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer, Jarlif lafkhoer Miqyaer aqduimaf-anr marjawv ni maeqnaeq laf mae. Aqnyir deuq-or, nawr hawr ngar buq-ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax-euq zaq maqpar ngeur mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw mae. Zawr haiq-eu naef saqdaq-eu yawjawf lafkhoer anrluf-eu garpanq luf-eu ghaq maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer tsawrmuiq tsawrshawr, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqjeq mirnae heulof-aer le aernar, yawjawf yawhaiq yawlaf deuq iqbax mr-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr urler nya. Miqyaer mirkhanq Miqyaer-euq jawrduq-anr urler nya-eu tsawrhaq tsawrhaq ya pyeuflar aernar, yawr muiq yawshawr-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali nae kakhof-eu, Yeqsur Kali-euq shiq-anr jan-eu hageuf-eu tsawrhaq deuq taef-aer uvler nya-euq mae. Khoergar-aq, mqtav mirkhanq zawr muiq zawr shawr-eu Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu baqda mirnae, teumirnae nawr ngar buq-ir jeq za-euq tsawrhaq deuq-aq, nawr guiqlanq heudeuq za-eu mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar shawr-eu mae. Smrdawq tiqdawq, nawr buq-ir jeq za-euq ngeur nar, aqgeu jeq guiqlanq aqgeu jeq za-eu ngae nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Lormav yawhuiq 3 24 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae arpoeq maqbif-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq-aq, Yeqsur Kali kakhof naeqlaf-eu mirnae mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 21. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr khawf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Aqmyanlar aernar, Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf khoerngae nan aqyawf khoertav bafdav jir-eu mae. Khoerngae nan aqyawf khoertav pidan jir-eu mae. Teubaqda nae iqnan aqduimaf-euq lafkhoer-aq, aqgeu jeq pyeuflar le aernar, iqbax khoerdeuq yurdov dzae jir mirnae, Yeqsur Kali iqbax tiqpawf-iq maqanr khawf, aqyawf aqduimaf-euq gharduq arpoeq bifdan-awr, aqduimaf nae mrlaeq sharlaeq-eu, aqpoeq aqpiq nae mrlaeq sharlaeq-eu, siqcav nae keuvle-eu dawqtawvluf iqbax laer-eu jeq, aqyawf mawrdo khoertav, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae nan, aqyawf nae pidan-awr, aqyawf nae kamq shir dan jir-eu mae. Khoerngae nan, khoerngae nan nae-euq nawr-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu, aerkhar maqza-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae de laer-euq, Yeqsur Kali aqduimaf-anr aernaeq laf-euq arnan pyeuf-eu mae. Nawr yarkhaq dar-eu tsawrhaq-euq maeqshi, yarkhaq dar huiqdzaeq dzaeq ghaq maeqshi irkeuv ngae tiqjawr sanqbof yurdov-awr dzeurlar ngae, nawq nae mrlaeq taq-eu jeq dawqtawvluf ngar cawtser jir ma. Cawtser jir ngae tiqjawr, nawr-aq marmar dir, heu taf nar-aq, ngar nawq-anr yawlaeq jeq arpoeq maqpar yur ma. Nawr-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae de laer, yarkhaq dar-eu yawhuiq ghaq nae nawq-anr aernaeq laf-eu dawq yur-anr nawq-anr jmq nae diqtaq ngeur nar, khoerngae nan nawr-aq buq-ir mae laer aermawf-eu garkawv ma khoer-aq, zanrsanrkhof-anr tsaqni. Teumirnae zanrsanrkhof-anr tsaqni Yeqsur Kali aqdui-anr aernaeq laf-eu, nawr-aq iqbax tiqpawf maqpar anr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq, tsawrhaq-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq, mqtav mirkhanq uvler nyani yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae laer aernaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae-awr de. Oeqdawq tiqdawq nawr hawr-eu ngar buq-ir jeq za-euq Yeqsur Kali-anr janr hageuf ngeur nar, guiqlanq aqjeq za nga aernar, iqbax pyaeq-eu jeq za-euq mae. Iqbax pyaeq-eu jeq za-euq mae. Iqnan yawqghaq navluf siqnya-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqda aerbav-anr nae dzeurle ovle-eu zaq yawqghaq navluf siqcav-anr nae keuvle-eu mirnae, aryoeq caw-eu mirnae, iqbax maqanr tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Aqgar nae siqlar la aernar, nawr hawr ngar daefle-anr nae huiqlar ngae tiqjawr, aqma aqda tiq ghaq maqmaeq-a. Nawr jaqmyawf myawf-ir de, aqcawq-anr khoeq-ir de, aqcawq-anr diq-ir de, aqcawq-anr nuima pae-ir de laer. Aerkhawf zaq yawqghaq navluf teu hmq anr la. Aqjeq mirnae, iqbax laer aer-eu aryoeq hmq anr shaw-eu daefcaw le-euq baqda mirnae-eu, teubaqda mirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax lafkhoer daefluf jawrluf-awr, Yeqsur Kali-anr maqjan lar khoerkeuvni, Yeqsur Kali-anr maqhageuf khoerkeuvni-aq, iqbax teu hmq piluf mae. Aerlawr khawf Miqyaer dawq dzeur-ir lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae nar, Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer, Zaqmar khoerghaq aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-awr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-awr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqsurghaq laer, Yeqsur Kali aqgeu gar nae lafyaq khoertav kamq shir ngae nan, aqyawf-euq siq yoerle-eu, uqduq-anr nae yoerle-euq siq, bafpuq-anr nae yoerle-euq siq, aqlaf-anr nae yoerle-euq siq, nuima byaqgha-anr nae yoerle-euq siq maqaer, hawr-eu aqkuir-anr nae yoerle-euq siq, mawrdo dovlanr-anr yoerle-euq siq dawqtawvluf, khoerdeuq dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq siq baqdanae iqnan aqduimaf-anr iqbax pyaeq-eu jeq za-eu mae. Iqbax pyaeq-eu jeq maqjav lawnmr-aq, iqnan aqduimaf yarkhaq dar-eu lafkhoer daefluf-awr siqbuir leumaf-anr ya manqbyav zir yashir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf iqbax pyaeq-eu jeq za-eu baqdanae Yeqsur Kali nae-euq tiqsawr naeqlaf mirnae iqnan aqduimaf shawrjaev ni ghae mqtav mirkhanq-anr urler nya-eu ma. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-euq banq-eu mur-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq ma. Aqyawfmaf mr-euq iqbax-anr maqnoeq taq laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqyawfmaf nae mr-euq iqbax-anr maqnoeq taq laer Miqyaer aer-eu mae. Aqjeq mirnae maqnoeq taq laer aer nar, Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-awr, Yeqsur Kali nae pidan jir mirnae, teumirnae nawr Yeqsur Kali-anr janlar nga, Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan, nawr-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Zaqmar Yeqsur Kali nae nawq iqbax-anr kakhof-awr hageuf shaw-eu mirnae, nawr-aq Miqyaer maeqshi tsawrmuiq tsawrjaq iqbax pyaeq-eu jeq za-euq tsawrhaq mae de laer, heu-aq Miqyaer nae nawq ngaq-anr marjawv ni aernaeq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif ardeuv arsaq-eu deuq iqnan oeq jeq lafkhoer arlawr nawr buq-ir jeq za-eu ma laer siqnya tsawrhaq deuq za-eu lafsawq guiqlanq deuq, Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer heulof paraer taq-eu mae. Zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr aqdui-euq khoertav iqbax taqluf-eu lifma-anr aqyawf kawv pyav-euq mae. Aqyawf lifma khoertav-anr lafyaf khoertav taftaeq-eu lafkhoer yurdzae-euq mae. Taftaeq-eu lafkhoer yurdzae-euq mae. Iqbax taqluf-eu sanqbof, iqbax taqluf-eu zanrsanrkhof, iqbax taqluf-eu zanrdawq khofdawq, iqbax taqluf-eu aqgeu jeq-eu maqkaq, naef saqdaq nawq-anr aerdov-eu maqkaq, tsawrhaqzaq nawq-anr aerdov-eu maqkaq, khoerdeuq dawqtawvluf-anr Yeqsur Kali nae kawv pyav-euq mae. Yeqsur Kali nae kawv dzae-euq mae. Yeqsur Kali nae shifbyov jir-eu mae. Bacov ni pyeuflar shaw-euq mae laer aermawf-eu garkawv dawqtsuif mae. Heu-aq, nawr hawr ngar buq-ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq deuq-aq, marjawv ni heulof-aer paraer nya-eu mae. Aqyuif deuq-or, nawr hawr ngar buq-ir ma laer ngeur nar, guiqlanq heudeuq za-eu ma laer yawduq yawcir baw-awr daef kar-euq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr heudeuq za shaw ngeur nar, mqmaq byav zarzir mirtsaq khoertav daef ngae nae-euq laqkhaq caer caer daefnya-awr, mq khoertav le-anr nya ngae keuvni-euq daefnya taef-a laer ngar jan-eu ma. Yawqghaq navluf, heugar narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.